Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла, салам-маршалла ду нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тахана хӀокху дуьнено вайна тӀебоссийна болу хӀара цамгар, бала АллахӀ Дала шен къинхетамца хӀара дӀа а баьккхина, хаза могуш боцуш хилчарна гӀоле дарба а хилла. ТӀаккха дуьненахь хаза йоккхуш йолу зама могуш-маьрша АллахӀ Дала декъал дойла вай. ТӀаккха цамгар луш верг, цамгар дӀайоьдуш верг, дарба деш верг АллахӀ Дела ву. ТӀаккха Дала мукъалахь, АллахӀ Делан дикане вай, АллахӀ Делан къинхетаме са а туьйсуш, доӀанца, сагӀанца, зикарца, тӀаккха ламаз, дика мел долчу хӀуманца, Дала мукъалахь, АллахӀ Далла Ӏамал еш, Деле доӀанца доьхур ду вай. Ваьш нохчийн къам, тӀаккха бусулба нах, элчан уммат дуьненан бала иманца, бусулба динца, АллахӀ Дела реза волуш, дуьнен, эхарт Дала декъал дойла аьлла. Вай цӀера, аренца, массанхьа вай мел болу, вай нохчийн къам сийлахь волчу АллахӀ Дала могуш-маьрша леладойла. Дала вочу хӀуманах, цамгарх, балах, сингаттамах хьалхадаьккхина, АллахӀ Дала аьтто бойла. ТӀаккха тахана хӀара хӀоьттина долу, вайн Дала вай жуьш бала бора цамгарца, тӀаккха хӀара и кхетам болуш, тӀаккха ша шен дегӀаца долу вон дӀа а доккхуш, тӀаккха АллахӀ Деле воьжна диканца нислуш, тӀаккха хаза Делан некъаца шен дахар нисдеш, АллахӀ Дала цу тӀехь иман лойла вайна. ТӀаккха тахана дукхахберш сингаттамца чохь бисина, арабовла йиш йоцуш, селхана арахь, иштта массо а агӀор белхаш, гӀуллакхаш, дешарца доккхушал, кегийнаш, баккхийнаш, тӀаккха сингаттамца, баланца иштта цхьацца агӀо хила тарло. ТӀаккха Дала а цхьа дика доцуш тӀекхочуш долу вон, АллахӀ Делан Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, цхьа дика доцуш хуьлуш дац аьлла ду. ТӀаккха цундела тахана хӀара вайна иштта нисделла долу хьал, шен чохь адам шадерг дисина долу, дикачу балхана а дерзо, шен могушалла а таеш, хаза тахана хӀинццалц вовшийн марзо эца яккха зама, аьтто ца хилчарна, шен деца, шен ненаца, шен вошанца, йишанца, шен доьзалца вовшийн марзо оьцуш, вовшийн дог даггара дуй, ларамца, гӀиллакхца дуй, тӀаккха дуккха а ца кхеташ долу хӀуманца, иманца нислуш дуй, иштта и зама яккхалц деза. ТӀаккха дукха адам ду шуна тахана, да дӀаваьлла, нана дӀаяьлла, ваша, йиша доцуш, доьзалх дуй, хьоьгуш дуй, вовшийн хьоьгуш дуй. ТӀаккха тахана и кхетам хилла, хӀокху чохь шайн дисина долу вовшийн дуй, даггара дуй, гӀиллакхца, гӀуллакхца, тахана иштта эцу кхетамца вай нохчий хилла кепара агӀо ян еза. ТӀаккха АллахӀ Дала тахана лелла йолу хӀара зама эрна ца йохуьйтуш, хаза Ӏилма Ӏамош, тӀаккха шена ламазца, тӀаккха Ӏарб маттахь Къуръан доьзнарг, тӀаккха кхидолу знанеш дуй, шен чохь эрна и хан ца йолуьйтуш, Дела реза волу, АллахӀ Дала Ӏилма тӀекхойдина, Ӏилма Ӏамош верг дукха чӀогӀа сийлахь, дукха чӀогӀа АллахӀ Дала дукха дезаш адам ду. ТӀаккха цундела АллахӀ Делан дуьхьа хаза шаьш долу-долчохь и кхиамаш беш, тӀаккха хаза нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх дуй, иза вовшийн дуй, совдоккхуш, Ӏамадеш, эхь кхуьуш. ХӀунда аьлча и нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх дуй, и нохчалла девзаш дацахь, и некъаш девзаш ца хилча, лелор вац дуьнен чохь. Уггар вай хьалакхуьучарна коьртахь оьшурш ду и бусулба а волуш нохчичунна, и нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, воккхий, жимий, да, нана, ваша, йиша, тӀаккха воккха, жима, гергара дезамаш ду-кх уьш дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀебоьссина балах, цамгарх, вочу массо а хӀуманах хьалха а даьккхина, вай нохчийн къам массанхьа хаза дика кхиамашца дуй, могуш а долуш, барт болуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, оха дуьненахь къобалйина маьрша яьлла, вай даймахка хаза цӀа а дирзина, цӀахь берш цхьаьна цунах самукъадаьлла, сагӀанца, зуькарца, доӀанца вай дӀабевллачарна, декъала хиллачарна, вай оха сатийсина маршонан некъа тӀера хаза сагӀа а доккхуш, йоккхуш йолу зама, АллахӀ Дела реза а волуш, йохкуьйтуш, тӀаьхьалон дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъала дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтту бойла нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏойла, Ӏодика йойла.